bwydo eich babi nid yn unig yn ymwneud â meithiad, ond cyfle i fondio gyda'ch babi. I gryfhau eich perthynas a'ch cysylltiad rhyngddoch i'ch dau, sy'n helpu ymenydd eich babi i dyfu a datblygu. Sut rydyn ni'n gwybod bod y babi yn barod? Gallwn gadw golwg am y cywiau cynnar pan fydd babi yn rhoi gwybod i rieni ei fod yn barod i gael ei fwydo. Mae'n bwysig nodi hynny trwy gyfyngu ar amser bwydo i hyd at 2 berson. Felly mam, tad, mam-gu neu dy-cu neu ffrind agos. Felly, bydd hyn yn caniatáu amser i'r babi ddod i adnabod pwy sy'n ei bwydo'n reolaidd a chaniatáu amser i ddod i adnabod y ffordd yma eich babi yn bwydo ac ymateb yn unol â hynny. Cymerwch yr amser hwn i ddal eich babi yn agos. Mae cyswllt corff agos yn bwysig i'r babi gan ei fod yn teimlo'n dawel ei meddwl ac yn gysylltiedig â'r gofalwr. Daliwch gefn y babi yn syth a gwnewch gyswllt llygad da ag ef. Mwynhewch y cwtsh ac mae hyn yn dda ar gyfer datblygiad ymenydd babanod. Unwaith y bydd eich potel wedi pharatoi ar gyfer eich babi, daliwch y botel yn llorweddol gyda dim ond digon o laeth yn gorchuddio'r twll yn y de. Felly y bydd hyn yn atal aer rhag mynd i mewn i stwmog y babi. Ceisiwch osgoi tipio'r botel i geg y babi gan y gall hyn achosi'r llaeth ddod allan yn rhy gyflym. Bydd hyn yn helpu eich babi i fwydo ar gyflymder eich hun. Rwsiwch y deth ar wefus uchaf eich babi yn ofalus, wrth iddo agor ei geg yn ysgam. Gwahoddwch y deth i wefusa'r babi a phan bydd yn barod i sugno, bydd y babi yn agor ei geg ac yn derbyn y deth. Cadwch y botel ar lefel fwy llorweddol. Gadewch i'r babi arwain y ffordd ar gyflymder ei hun. Bydd y babi yn sugno ac yn cymryd seibiau reolaidd. Chwiliwch am arwyddion y gallai eich babi fod eisiau seibiant a gorffwys yn ystod y cyfnod bwydo. Mae hyn yn ymddygiad normal. Pan fyddwch yn gweld y babi yn rhoi'r gorau i sugno, rowch y botel lawr yn araf nes y gallwch weld ei fod yn barod i sugno eto. Gogwyddwch y botel yn ôl i'r safle llorweddol a nes bod y llaeth yn gorchuddio'r deth. Gogwyddwch y botel yn fwy trwy gydol y cyfnod bwydo. Bydd y babi yn yfed beth mae eisiau a pheidiwch byth â disgwyl i'ch babi orffen y botel gyfan. Peidiwch â gorfodi'r babi i orffen y botel. Mae arwyddion y fod wedi cael digon yn gwthio'r deth allan a'i dafod, llaeth yn driblo o'r geg, troi ei ben o ochr i ochr neu wthio'r botel i ffwrdd. Unwaith y bydd y babi wedi cael digon, daliwch eich babi yn union syth i gael cwtsh a'i helpu i dorri gwynt. Mwynhewch eich taith fwydo.